Mbuya mono. Tiga ngontebe iga ndoche ng'a Pathfinder wanazidi kuja, wanakuja kwa mwendo wa aste aste, mwendo wa polepole, wanamsindikiza mama marehemu Anne Nyanchoka kibako na gocha. Tiga ntebe ng'a chiema chire maega yane nechiabarandia nechikwaya chiaito nekomiti eria ekoraa omoyega bwa rituko ria rero. Igo ng'oe tori omwana kwaya kamoranche moche bosi bwane iga mwensi pi naende onye tori omorisia oche mabosi bwane iga abarandi na abanakwaya nabo bagoikaransa ensemo yane ya maega teri buya onyare koba gogotebi ung'aimoka riria omoyega obwatire nse igo naye otware risikani riawe bweka omonyene. Naona kikosi kikundi kizima cha watafuta njia kwa maana ya Pathfinders wanakuja kwa mwendo wa pole pole wakiongozwa na amiri ama mtoa amri mkuu wao Dominic Ombongi. Naomba niseme ya kwamba tuko live kwenye mitandao yote ya Vuma, Radio Vuna, tuko live YouTube, tuko live kwenye mtandao wa FB, kwenye mtandao wa X, moja kwa moja hata kwenye TikTok Radio Vuna tuko live. Kwa hivyo ningependa napenda kusema ya kwamba tuko live wakiongozwa na mzee wa kazi, mzee kikongwe Elda, ambaye ni master guide mkuu, anaongoza kikosi cha watafuta njia wakisindikiza mwili wa marehemu kuja ambalo tutafanyia sherehe zake za siku. Pathfinders wanakuja wakifuatiliwa unyo unyo na kwaya yetu ya kanisa ambalo marehemu alikuwa anashiriki. Alikuwa kiongozi na nguzo mkuu katika kwaya yetu hii, mama ambaye alikuwa anapenda kusema ya kwamba kabla chochote hakijafanywa lazima tuweze kusoma kifungu. Naona ni maridadi kabisa, maridadi kabisa. Tafadhali wale wenyeji wetu tutoke mbele ya kamera, kwa sababu kamera iko live, inashika matukio yote ambayo yanaendelea katika siku ya leo. Mama Anne Nyanchoka mwili wake unawasili katika uwanja huu kwa ajili ya sherehe zake za mwisho wa siku ya leo. Basi ningependa kusema ya kwamba wageni kutoka tabaka mbalimbali wameweza kufika hapa, hasa ndugu zangu kutoka eneo la Nairobi wameweza kuwasili. Asante sana. Wanakwaya wakiongozwa na Pathfinder, mwili wa marehemu umeweza kuwasili katika uwanja huu. Ningependa kusema ya kwamba kwa sababu tuko mbashara, yani moja kwa moja kwenye YouTube kupitia Radio Vuna, mitandao yote ya kijamii, Tindu Guchiana koro Nairobi walimwensi mwaikire karibu sana walimwensi mwarura aria amunanye mbia munasinge nchugoika karibu sana uno munyakiro gatebire kamoranche tuteme kobwati kerikeranirie erinde tunyare koba togotwara oboirani boro obuya. Abageni wetu bila mwana asenge njio gocha tafadhali abakonya batanga twikaransa ochiaria na baria mwakorire gosoma mwakorire yamana ekuwa yasenge njio bakore emirimo ya mwana barisi. May God bless you so much. Mbuya mono. Tunasubiri tu wale wakifanya maombi kutoka pale, nasi pia tufungue mkutano kwa maombi. Na kwaya yeyote ambayo imefika hapa, tafadhali nawaomba muweze kukuja hapa, mrejesta hapa, ndio tuweze kutambua ya kwamba mmefika. Ni kwaya members yeyote aweze kurejesta hapa. Abagasaine goteba iga abarisia baito amana netikoya abarisia ekegutweka iga amana abarandia gochakera gochia tikwaya chionsi pi nebwenye togocha matari abageni baito bonsi pia ekegutu keri kere ndikorete ne familia alafu na abageni bande bonsi bagocha ase etenti eria bonsi tonyare koba togoikaransa naende ntorigereria ng'a totorakore agreement eye ebirogo ebinde bira abarisi baito amo na ekwaya nini toganyete. Abarisi baito amo na ekwaya. Ya sherehe zake. Mara hiyo hiyo kikosi hicho kinaongozwa na ambaye anatoa amri kwa jina la Dominic Ombongi, wakifuatiliwa unyo unyo na kwaya yetu ambaye mama Anne alikuwa anaienzi. Alikuwa ni mmoja wa members wa church choir ya kanisa letu la Waadventista wa Sabato Riamakora SDA Church. Gwaride inapita mbele ikipeana heshima zake kulingana na mujibu na sheria za kikundi hicho. Kama hujavalia sare rasmi na kofia rasmi, wakipiga saluti namna hiyo, unastahili kuwekelea mkono wako kwenye kifua chako, ishara kwamba umeweza kuitikia hizo salamu zao. Hema ambayo iko nyuma yangu limewekwa rasmi kwa sababu ya kwaya zetu, wazee wa makanisa na wachungaji wote ndio ambao wanastahili kukaa nyuma ya hema ambazo ziko nyuma yangu. Jamani, wakipeana saluti namna hiyo, kila mtu aweke mkono wake kwenye kifua, ishara ya kupeana saluti, kwa maana hujavalia sare rasmi. Eldo Soro, naomba uwajibike kwa sababu ya kupeana saluti. Mama ambaye amekwisha lala kwa jina la Ann Kwamboka Nyanchoka alikuwa ni mshiriki wa kanisa letu la Riamakora na pia alikuwa ni mwimbaji shupavu kabisa. Mama alikuwa anapenda nyimbo, alikuwa anapenda kusoma Biblia. Kama vile nilikwisha sema mbele, ni kwamba mama kabla ya chochote kufanyika kanisani, hasa wakati wa kukutana siku za kwaya, lazima alikuwa anaweza kusoma fungu ambalo ni la kuhimiza na kupeana mwelekeo wa siku hiyo. Ndio maana unaona kwaya na Pathfinder wako hapa kwa ajili ya hiyo. Wageni wetu karibu sana. Wakishamaliza waride yao, Pathfinder watatupea wimbo mmoja kabla hawajaketi chini. Abaminto baria banka botambe momaete buna togokora ekero omogeni achire, kamoranche oboererani obwo bobe obuya, egekoera amatuko aya yaikire ng'a ekero oboererani botari obuya okorangerigwa ase erieta gwatebwa ng'a aye nyarebe, naye twateba orwagwo. Igo teikere orangerigwe naende osoe korora ng'a nde. Okay, mbuya mono wa wale wamefika, hata ingawa familia bado ijafika, lakini tunaanza kwa sababu wa masaa ndagite nsabene ntamang'ana masinini vile mzee wa kanisa hili amesema, kwa sababu masaa ayongojei mutu. Tusabe hata ingawa wengine wanapita pita, tusabe kwa ajili ya masaa oyo nomoche kwenye mwana asema mbie nigo ase getieke ase eng'encho okorakwa ana omosombo naba bagendete gocha nabio nsi biokoreka aye nomonyete aya ndakwane make ase ogwansa omoroberi oyo kaba mono entwensi mpaka ekero tokokura amaka ikora gwasura ase kisomo oito. Amen. Nataka nilete fungu la kwanza kutoka kitabu cha Warumi 8 fungu la 23 na 24 pekee. Warumi 8:23 na 24. Bunge ekyo niko na hii Biblia yangu na usome kutoka ekukuwa na vile kebunge ekekwana ng'a naki twamanyire ng'a ebitongwa bionsi nigo bire nogwechanda naende nigo bire nobororo nonyango ikabo igo amang'ana aye kera kwa hivyo shida ijaanza wakati huu wetu nyore nkurwa ase e, agano la kale ayo mambo shida na hapa na pale silikuweko bono igang'a tukumanyigu bono igang'a bono ebitungwa bionsi biri Nyasaye atongete twamanyire ng'a nigo bire na obororo nogwechanda naende ng'a obororo obu nogwechanda nabo bogendete goika bono igo ng'a iyo ayo mambo yote yako nao ekero ayaro ninki togokora nisome 23 na kero kegekwana ng'a 22 nasoma na Okay. 23 na kero kio ebinto ebi nabo okay, nabo tokonya korigia ase gekobwatera 23 na kero kio nigo gokwana ng'a 1 2. Okay, nge nkogendera mpaka barete egende bono egende tukwana iga. Okay, now. Okay, bono 23 egokwana ng'a gositari korende nonya nintwe abanyene abatore ogotonga kwomoika. Okay, tokonya kurigia network sawa sawa na tusikisana. Haya, 23 egoteba ng'a gositari igorioka korende nonya nintwe abanyene abatore nogotongora kwomoika nigo togwechanda ase emioyo yaitu gatuganyete okorwa koba abana ba Nyasaye eng'encho yaye oborigwa bw'emibere yaitu. Okay, tagete nkwane bire ekero tumete ase ense eye ebitungo bionsi pi nigo binogwechanda kwa sababu dambi iringia tangu mwanzoni nonya mwanya abanyasaete okumanya na obwanchani obonche ekero gotunyora ntukwene tunye kwegera na kumanya kinga kio chinga kichire obumanene boriga Kenya Wildlife chisimba mono nigo chikori ching'iti echi chinde buna endagera. Bahari nyona ase amache ime, ebitongwa mbiroo naende bire ebinene, Nario omobwekano ekero ngokwanera ng'a ose kogenda roche gose ogochia roche, chinsunchire otobokoroka etaku eyemo ye eshaki. Eshaki nigo ebwate amaino amange, omosumeno, yaani anga buna omosumeno, ikikumesa inakutafuna na unakufa. Igo ng'a hata wale wanyama ambao wanaishi katika bahari na aba bande tomete katika inchi kavu kuna shida. Igo ng'a kila mmoja anachunga ma, pa, mahali pake na uhai wake na mambo yake yote. Kwa nataka niwaletee kitu kingine cha pili. Okay. Mbuya mono, nataka nifikie hapo ili niombe mambo mengine yaendelee. Nataka ni kwa sababu ya masaa tusabe egere togende nayande tusabe oyoro omochenu aye Nyasaye nomaete onsi ayakoba oboige nobonene nobwakwa na kare kero twachakire mpaka ekero torakore ogotogu bado nabo gotigareti koba kwao makaikora gwasura ase Kristo yomobori oito amen. Teba iga, monyigwe. Ntobwate omorandia ogochia korandia. Inche saba oe abande ribaga kwayasaremeni. Ase engencho emeroberi eye narorire, tintagete gochia gosaria emeroberi y'ekanisa. Tiga nsabe Nyasae ankonye, na inwe monsabere, ndae omokutano buna Nyasae arigetie. Tosabe. Omochenu Tata Nyasae, kwambekire ensemo ase engencho y'ogotonenera emeroberi ye rituko ria rero. Onkonye ne chisemi na chiria kwaete Sulemani, nchitumeke ndae omokutano buna aye bweka origetie, goetera ase erieta ria Yeso Kristo oyore Omobori oito. Geoffrey Nyamichaba Come only one word oariganie abanto bare ase omokutano igo nakoa korwa ase efamiri. Oyio nomogaka oanchete summary. Moirere gochia aria asande. Mbuya mono, mbuya mono chairman na omoteneneri bw'amabere rituko ria rero. Abasani na abairi abwo mogocha ase engencho y'okorua eng'ora eye, Nyasaye nabarae buna mwaikire, naende abande bagendete gocha, erinde baike buya, naende Nyasaye abairanie buya. Bono nainche nyamicha bankorokwa Advocate Mogire, nomwana omomura ominto, igo bono keba nomwana one, na Anna buna ararire nomwana one. Ase engencho ararire ase okoboko kw'Omonene, tosemeretie ng'a Nyasae nakore ebiatigire magega mono buna abana na ayande. Mbuya mono. Mbuya mono naende koira chidakika chinyinge ake asanti. Ntagete koira edakika eyemo ng'ekwaya ya. Twegene ngotosabe. Nyasae oito omuya, omwanchwa, oyore igoro mono, twachire asore, twakobakire Omonene, twakoeire obonene, ekiagera ore Tata naintwe tore abana bao. Mbuya mono Omonene gwatorendire korwa chinsemo inwe chi'ense. Mbuya mono Omonene gwatorendire korwa omwana Annie abete okorara. Rituko eri riaikire ekero agokora esabari y'omoerio. Bono Omonene nigo twasabire orete obotoereru, na omorembe omonene na ogosemeria. Bono ekero chikwaya chigochia kogenderera gokobaaka ase erieta riao, obwanchani bwao bororekane na ogwancha kwao koreke, Tata na baria twensi totarakomanya Yeso, totooreke goetera ase amatanga aya, Ekero Omonene twebeka ang'e, ekero torabe tokorara, Tata otere igoro toirane, ekero ine oboroti bwao, togende nka tochie gotimoka. Twagwetigeire ekiagera ore omwegenwa, ekero ekwaya yaito yaria amakoro egochia gotera, Tata noroche nigo ere nogoichana okonene, orete oboremu ase bare ekiagera omwana kwaye ababeire okorara, otigire rigwamu Jehova. Korende twegenire ng'a noche orete ribaga ase abwatiga Omonene. Bono bae eriogi rigiya, na Omoika Omochenu obarae, koreng'ana buna orarere agwenerere buya, Ekiagera twasabire goetera ase obogima bwa Yeso Kristo Omotoori oito. Amen. Ngosabango omuya Nyasae, Tata oito oyore igoro mono, ekwaya yatenenire ase obosio bw'abana bao, korentera amang'ana amanene goikera ase amatera. Rero twachire ase enchera omonto orarire, korende ntoigwe enchiri yao goetera ase amatera, ntoigwe enchiri yao goetera ase Ebibilia. Sauti mbuya mono ekero ekwaya gotoetera, na chinguru bia Yeso Kristo oyore omogori oito. Request nero yarurwe amo nomo nomoto Pastor Julius Bichang'a ng'a abana batera bonsi onye pesa teratera Yes. Onye baterire pesa gaki kimokuogera iga gaki. Ng'ori ogocha atere bori iga pefa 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 where are you? Yes buna buna batenenire igo mbuya mono mbuya mono bekaria bekaria. Pefa pefa kwaya pefa. Haya, mbuya mono, hebu tutulie jamani. Naomba niseme ya kwamba wageni wote ambao wameweza kukusanyika katika uwanja huu ni wageni wa marehemu ambaye ni dada yetu Ann amekwisha lala, Ann Kwamboka Nyanchoka. Ningependa kusema ya kwamba wale wote ambao, hebu tutulie kidogo, tutulie tafadhali, tutulie tafadhali, akina mama mwisondekere twaenge nyansonga baaka tweke twakiretekiri woniga ndochekere tokuburukana n'abang'ina abang'ina nabo bakuoga moro mama tutulie tafadhali. Tayarisha weka wimbo. Nabo twachire twaeng'ora amo na efamiri engima. Igo ndabwate niye ward aro nambira mbike iga egere tusabe tukure pia mwana ase ribaga ribaga erire komoranje tikatotebe pole tukorumia nsongo boda boda binto ebio okorora ng'a rero biachakire buna igo ndigerire riaka ndokora ngobwate ibe mbuya mono tigatotebe ng'a pole ase efamiri omong'ina one omong'ina one ng'omuya naende noe nere angonye ndiria arenge moyo anga noatereina lakini bono ase eng'encho yaikire koba tigatotebe pole twensi notoroche onde taiyo gocha komenya ache gochwereria chibao kera omonto nkogenda are igo nokona kwea omoyo ng'a amatera aya ng'ina goteba naki gose toragende togende tore buya gose tokogenda kera omonto ore bichiene ekero ka Nyasaye agocha anyore toiyo omanyete nonye intwe tomaete korara ande tore igo Nyasaye naro ekero tokogenda chipikipiki omonene natendete nere ogotobokia nere ogotokoba gochia naende otoirani etangase eyemo nabo tangaso iga ase morandorere kamwana iga gakogenda epikipiki mwana akire esimi nakagacha ase ngokagacha ne egende totiga abana basome abana abamura baengeire chipikipiki eki totatageti igo komoranche komwarorire akamwana mwagatebi ng'a yaya konaye omonto omonene mono gosoa epikipiki ya omwana igoro konaye nabo nkagokumeti ng'a aye ekero kwarora akamwana aka nonya na epikipiki etereri emokoguse ng'a pu aye tokora akana ng'a yaya na omwana tigandiri monto monene ari nonya na ekero mwabwo kwanyora ase ogotorera tokoumia mono mbuya mono aba nabwo nyansonga ina abatei omochemani Bwe bwebiarang'anya chairman bwe ebifarang'anya ng'ere madam Jeruse pasa tokori bwangu ng'ere rimurere pasa ng'ere noyo pasa ekero nakorire igo nkorangiria oyo moita tosabere ekiagera ntogenda igo tutasabete pastor ero timorochia pastor no pastor nchi pastor nchi tosabere egere ekero gwakorire manya ng'ekiombe kine giabo tari kia bapastor alafu ntobwate naende oyomo ogoroku ng'a omochief chief itiborokeshe noara ase ekiombe eke igo nere ekero anga nere otang'ana bono omanye gosaba chibunchu chibunchu otang'ane egere oyasabe. Basani na abairi boyana tiamba kwani mbuya muri mwezi na inche ne memba ya bodaboda etangazo neryang'a buna chairman yateba abana bamura baingeire gochasa chipigipigi mpaka abande baikeire agochasa omoibori akomotebi lazima oni oboremo ongorere epigipigi na miaka terakoraki teraika omoibori okomochani ogokana omwana nengori akomusa omwana nesumu akomusa agosaba abarisia abapasta mokonye ekegori eke egeke kegokina bono tochake kobakwanera ekiagera toroche chingaki chiakorire ki chiaerire mbuya mono ase ribaga. Chief tiago tusabe Nyasaye tata omwana n'omoika omachenu ende mbuya mono ase eng'encho Nyasaye oito gwatonyora ribaga na intwe na abana bodaboda toicha iga twaumerana na abande ase eng'encho yokoiraneria ng'ora ase ayatonyorire buna efamiri Nyasaye oito mbuya mono ase eng'encho naende ogenderete gotorenda chingaki togosoka nekere tokoirana amanyinga ao agendete goisana kera oyomo ekere torase chibodaboda tokogendia nekere torase emechie yaito Nyasaye naye totigerete naende naye tosemereti omosangerekano oyo iga naye tigere ase amaboko ao nigo ogenderete buna aye omonyene kwaroberetie na kera ring'ana Nyasaye oito rigokoreka rituko eriga nigo twarikire ase amagoro ao okoro ogwancha kwao enyangi oyomintere ere nobotoereru egokobanga na koewako nisiko na ime ya mabera Yesu Kristo omusaito nasabire gaki. Spiritual leader yetu na bagocha gocha motwatusabire mbuya mono ase ribaga inche tigandeche pole yaito iga iga buna Nyamira ani twatarire amo nere ase egeke egetame ana sobo omogirango lakini nabo agatujoin agatutebia tagete tobe amo nere ere na omogirango lakini na amagirango baruguru twatarire amo nana ana was our spiritual leader bono iga tokobatebia tusabere tonyore spiritual leader yende ewikendi bunana ano onyage koba gagotura ase engaki engiya naende otoraire buya igo tiga totebie efamily ng'a pole bono magega ntokwane amo na efamily araitwabwate. Amakweri nigo tokweremi sababu seito abwo noo seito egento nare gochi gosaba gioka na abaamate na abamwabo marehemu nka baye abana bari bamoisuka ominto omorembe naende bababeka amo bababaga abana abo bakikise omogambi mokoyone nabo omogambi mokoyone omogambi keo ngosaba mokoyone omogambi atene nabo buna konya ateneine koru buna mokoyo oito asirete mpaka buna twaikerera naende mosubati oito asirete ngosaba omogambi ogenderere gosikiria abana abo mpaka mono onye noria omoke otarakure esukuru ntobwaterane na koru seito. Abana bage omwana abana bonsi bakore esukuru bagenderere, lakini abaamate togosaba mobae omorembe, naende mobagane abana aba, babe egento ekemo, banchane buna banchene nainwe. So tintageti kobeka amange, ayio na omorembe toraganie ase omochie oyio omarembe. Kwania abaya abaminto bonsi, nainwe mobasa gotiga kobwatoka abana ba moiseke ominto, mobe mokobatiria aria kera engaki. Abande mbare torarake, lakini baria barare, nabo mogotokonya. Semo nchungore. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Bora ase family, bora omurori bane, eh, korengereria imwe toirani, omoichi ori ose moito otang'ete na omong'ina na obwatiri, muyorende, muigore titisani mberagwa, abairi basoe. Timobasa gosieka erinde eh, mosieke chinchera chiria ase eng'encho ng'a mokoyona norarire moigwe titirisa chiri abairi bache babakwani na pora ase goika oria omwatogeti omoi pora ase eng'encho yayo tinaguri bagansabe tigansabe Nyasaye tata Nyasaye omwana omoika omochenu nakobakire ase eng'encho ore omuya nakobakire ase ekero eke omonene twamanyire omong'ina na okorire egasi engiya ere yao omonene oito bono omonene kwamorang'eiri gocha ase ore Yeso ritang'ani twasabire omwabere ebi biaye ebiakore chingaki chionsi Nyasaye omogano oyo ochire ao nyosesenie omonene kere baraye bakoirana baikete baike ase omorembe inse ase ritwa ria Kristo nasabire negenire amen mbuya mono. Mbuya mono. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi. Nyambari ya staff pia nanyi nimeweza kuwatambua, asante kwa kufika. Majoge Sisters pia nanyi asante kwa kufika. Nafasi yenu ikipatikana, mtaweza kutoa rambirambi zenu. Chianti chianya gusira sogocha erinde nainu mwakwibicha nawe yarekwabuya oyo moita tusabire. Mbamesosaba tata omochenu omogambi bwa abagambi ore igoro mono twachire ase ore chinsechi okobaka na okoringa mbuya mono ase ekegeo kia obogima naye noroche ase omosangerekano ase eng'encho ya okomoyora omwana oito Ana oyorenge omokoreri oo. Omochenu ore igoro twamoikera ase amaboko ao ntwegenete ng'a nigo arare ase ogotimoka korende ase obogima bwa kare na kare ayio igokora inche twasabire amabera omochorere naintwe boigo abwo tore moyo ntori moyo ase eng'encho yaito intwe abanyene na ase eng'encho yabo twasororire otwagate kemoika kebosemi kemobere abana baria chintaka natigire twabekera ase amaboko ao botuko na mogaso obwateneni ase ensemo yao goika ogokwa ntwegenete ng'a okobokia nkoro ntoche korora na abaminto tata omuya twagate emeeting eye ebe na obosemi gokora okonene naboigo nonya na abageni abachire oo banyore ring'ana riabo rigiya twasabire mbuya mono ng'a Kristo oyore omotoria. Mbuya mono. Eh, all protocol observed. Ekiombe eke kere motwe iga gekorokwa unit, urban unit. Wycliffe ne member yaito na tunataka kusema pole sana kwa familia ya Nyanchoka kwa kumpoteza mama. Mimi nimejua Madam Ann for a long time. Kefa tulisoma na yeye, tukasoma na Isabella na tulikuwa tunakula lunch kwao, na hata Ann akikuja kwa hiyo boma alikuwa anatupikia sana, na mara nyingi hiki kifo yake imenihuzunisha sana, kwa sababu one time I used, my mom used to have any challenge ya finance na mimi mimi sina, nilikuwa napigia Ann anapatia my mom pesa, tunabaki tukisautiana na yeye. So I've also lost a friend. Mungu ailase roho yake mahali pema peponi. Aiga Wycliffe tuko pamoja na na Mungu akuonekanie katika hili jambo. Be strong. I want to say hakuna kitu inafanyika bila Mungu kujua. Deuteronomy 32:39 egotebanga ama kweli ama nobogima Nyasaye umanyite na whatever he wants to do nobody can stop him. Bwana Yesu asifiwe. Eh, iga iga ntobwate our spiritual leader na bali batanyara gwikaga iga on their behalf I want to say eh, wametuma their apologies. Eh, esa tutabwate mang'ana mange eh, ntobwate pasa tware kwa Wycliffe. Mr. Chairman, can you hand it over? Alafu our spiritual leader Kefa utusabere. Kilango tweli wageni nanda senye okusaba. Baba wetu na Mungu wetu tupendaye, tunazidi kuja miguuni pako tukishukuru na kuliinua jina lako. Mfalme wa ajabu, tunaleta lambi letu rambirambi zetu katika kwa familia hii ya ndugu wetu Wycliffe, ambaye Mwenyezi Mungu ni mmoja katika kikundi hiki. Tunapoendelea na programu ya mpendo wa Mwenyezi Mungu, naomba uwepo wako uwe pamoja nasi, na ifikapo mwisho, tunapoelekea manyumbani mwetu, uwe na kila mmoja wetu. Amani yako iwe pamoja nasi, na katika jina la Yesu Kristo mwema takuamini. Ase eng'encho abana b'ecollege bare ni Gen Z bara barito ase okoimuka abana banyanuguti primary nchungu inu bwango mure aba ase eng'encho egasi yabo bamaete basoba parliament bwango lakini gocha bosi bacha bagwesigori. Haya, Cyprian anaomba, anasema kwamba kuna wale mafriends wake alikuwa amealika, tafadhali njooni mpigwe picha kwa pamoja. Hapa hakuna nafasi nyingine. Wale mafriends wa Cyprian wenye wako kwenye mkutano, kama hawako, naona wanakuja, njooni tafadhali picha kwa pamoja. Thank you, Chairman, for this opportunity. Abana ba Nyasaye, abaini n'abasani b'efamily n'abakora ndibyambole. Oyo okora ngoro kwa Josephat Bosire. I'm the principal for Nyanchwa Adventist School of Health Sciences. This is our pioneer class. Imaite abantu na manya Namai mo manya encourage here, but we are Okiru, Nyanchwa Adventist School of Health Sciences. This is a medical training institution which is operating under Nyanchwa Adventist Mission Hospital under the umbrella of the South Kenya Conference. So this is our first class. We admitted in September. We are 50. And then, so in a special way, on their behalf, and the behalf of the school administration and the whole Nyanchwa Mission Hospital, let me pass our sincere condolences to the entire family, and more especially our students, who is among the pioneer class here. Cyprian, we understand it's not an easy occurrence, but we are believing that take it easy and accept our condolences. It's God who gives and it's God and why everything happens at a given time. So our sincere condolences here in God's presence, because it's the only one who can fill the void that your dear mom has left in your family. For now we are training nurses, nurses sponsor, but we are working around the clock. From next year, maybe clinical medicine. We are also working on our second intake. For now, we are on September intake. On your marks. Next year, God willing, we shall have two intakes. One day March, na one September, na to serve the increasing demand for nursing. Mochakire kanisa yaito mutokora masabo tokora boigo. Thank you so much. Mtwacho head of department, let him wave. We are in charge of student affairs. And besides me, Indoche Pastor Yomo, who happens also to be one of our parents in our school, Nganchira Mwani Baga Atsabe. Senior Pastor James Mwina, an no muibori wa Morengo ito ase school yega ya Nyanchwa Adventist School of Nursing. Tosabe, our loving and gracious Father in heaven, we want to thank Lord for the gift of life. Thank Lord for the life that you gave the late Anne, who is a parent to our brother Cyprian, in a very special way, and on behalf of the Nyanchwa School of Nursing, we want to present our condolences. May you comfort this family. Above all, Lord, we pray that Cyprian will be able to continue with his schooling, and above all, be with him and the entire school fraternity, beginning with the principal. May your name be glorified in this day as we condole this family. In Jesus' name we pray. Amen. Students. Abana bari banyamuguti kamera nchunga asebwango enkwano eno yerinda kubalisi mu myaka kya sukuru abana aba bagokora kamera nche bantu nabakweba yona nyiri nga omuli naro uwenye nchoko kwa se family uwinde ekolera na gosira kamera nche abana bakona kwebanga igekolera ase omwana w'Wycliffe ometokuru kuranche ochigocha erinde nayo rweng'ara yao oakwericha. Asisi ngaki nanye torasoma bengo kwani wairiwe inya comprehensive school asi tubwate omwana Veronica asoma kwi familia yega na itu twachire kuri school kwa niaba ya omwana teacher oyo twariwa naende osaba amabire ase eng'encho tari konyara koba iga ase eng'encho agenda amatangani bono ekero atotoma adotebi ritang'ani tobatebie pole ase okomosiria omong'ina Ann oyo abanto abange bara bamaete naende aure omosani oito omonene na omwana Veronica nere ase esukuru yenye nere mono ntoreta ase eng'encho ya okomoa pole na abana bamwabo bono ekero omwalimu atotoma korwa esukuru natotebie torete pole yaito na pole eywo yaito tokorangeria obomura omonene oyo okorokwa ororo tonyare koba tokomoa gwetani igo toko naitwe eng'ora yaito obosi bwaito ntore na abarimu ba esukuru nare ngosaba baimokia amaboko iga bawe alafu na wanafunzi bamwabo Veronica naende bari konyarekana chairman banyara koba tose nabo toko request banye konyarekana abana babate ababo batogotera okomo. Chinse kyali osetubanjire. Chinse kyali osetubanjire. Yapita upesi kama upepo, ni ya masumbuko na huzuni tele, mwishowe mavumbini tulale tena. Maisha ya dunia hii yapita upesi kama upepo, ni ya masumbuko na huzuni tele, mwishowe mavumbini tulale tena. Bwana naomba nifungulie fahamu zangu ili niweze hesabu siku zangu nilalapo, nilale na matumaini. Kuja kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu ili niweze hesabu siku zangu nilalapo, nilale na matumaini. Kutoka kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Hapa sio kweli kwetu, tuwasafiri na yote yatapita. Tafuta ufalme wa mbingu, maisha ya milele, ungali nafasi. Hapa sio kwetu, tuwasafiri na yote yatapita. Tafuta ufalme wa mbingu, maisha ya milele, ungali nafasi. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu ili niweze hesabu siku zangu nilalapo, nilale na matumaini. Kutoka kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu ili niweze hesabu siku zangu nilalapo, nilale na matumaini. Kutoka kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. We thank you, our Father and our Redeemer, for you have been merciful and gracious unto our lives, O God. We can't thank you enough for the gift of life. We can't thank you enough for the gift of family, God. We come unto you this moment, placing this family unto your hands. May you comfort them, O Lord, Father. May you guide them, O Lord, and give them hope beyond death. Let your will be done now and forevermore, for I pray in Jesus' name. Haya, mnaweza enda kuketi. Kwa njia ya kipekee nimeombwa Bobas Chapters wale wamekuja kwa ajili ya huyu kabla hajatoka huku mbele njoo. Ndiamona aserigaga asamarita nguru ku Vincent Maisiwa Nyamao nkanitumbe etwachire buna Bobas Chapter Community Based Organization ekiomba ase Mr. Wycliffe omwana bw'omong'ina Anna agusanga monaitwe twachire goteba pole ase family yabo mone community eyeiga twagoteba nyasaye abaseseni bari mwensi mwacha kobwatesi Wycliffe ne family amo ne community tiga nyasaye abaseseni ase eng'encho ya eribaga egwadi admin yaitu agokwana ring'ana erimo Wycliffe accept our condolences nomaete ekiombe eke ekere basingima naende twabwata asande twatoma bake na itwacha so please oanchirane kero nakorire Mr. Dan one word bon osabe tosieke Asante rega ndugu Duncan Mwiri iliye kuri yangu kusiasa ngure wodi ya pastor Mimi ndo mu wodi admin wa pastor wodi nyuma ase kiombeke wiki ni ya muito orese kiombeke ikiombe kiombeke osan tuancha ini chiwodi na chawas na kile kwa ne wodi president ni wodi admin bia wiki admin Jones mbao tukwana ane kanya ndogo na kile kugu welfare yamabe neyobuya nkosaba abandu bamitu bari mubwatekerenga nomwoyo gwogochoi eki nekiondo kie Bobasi esubcounty ya Bobasi ebwati Nyamache na Nyamusameta kiri kuchache eyo esano subcounty and bwati Nyamache lakini tuwacha few itora abange tora abantu over 300 lakini Wycliffe pole kanya kinetero tusabe omwanju tata nyasaye tokobakera mbuya mono naende mbuya mono rigerie omwana ogochikire korara omosomba ogo naki aengerie tata nyasaye omobeke ase okoboko koria oragani tata nyasaye amaya agokoreire tiga abe gagokobaka nasabeire omosangekano oyo bwensi obama tata nyasaye naki aengerie tata nyasaye obama seseni ase engencho ogocha kowitness esafari yaye ya omwerio wegese familia tata nyasaye naye nanyebetigeire tata nyasaye Ogwancha kwao na omoika oo omochenu tiga obe ogotara ase efamiri eye. Aya ngoki nagosabete igoro abwo asore ase obwanchani bwao bwa Kristo omotoori oito. Amen. Epasha yaye oretwe nenyorire ase empesa yaye. Mbuya mono baria other instructors instructors once wa other vocational training college, tafadhali mlio nda miongoni mwetu Wycliffe anaomba mweze, Jared anaomba muweze kuamka, na wale marafiki ambao mlikuwa mnafanya na yeye kule Nairobi wenye mlisafiri, tafadhali njoo mpige picha pamoja. Kibato cha naomba niweze kuwakumbusha kwamba tuko live, tuko mbashara kupitia kwa Radio Vuna YouTube, Radio Vuna Facebook na mitandao yote ya kijamii ambayo inahusiana na Radio Vuna. Naomba muweze kuja kwa haraka tafadhali, wale marafiki wa Jared. Kwa hivyo link imeweza kutumwa, imeweza kuwa shared among ourselves na wale wengine wenzetu ambao waweza kututazama. Kwa hivyo ningependa kuwafahamisha kwamba chochote ambacho kinaendelea kutoka uwanja huu kiko moja kwa moja na kinaonekana ulimwenguni kote kupitia kwa Radio Vuna YouTube, FB Radio Vuna na kwenye mtandao wa X, hata kwenye TikTok pia wanapatikana. Tuweke Jared katikati tafadhali. Jared, naomba kuja karibu na huyu dada huku juu. Abana batata ngobakwanira mbuya nonye torasamba be mbuya mure. These are friends and colleagues ba Jared ase eng'encho chinsa chiarire titogokwana Jared pole ne familia ino tiga tusabe. Tata omuya naende Nyasaye oito mbuya mono naende mbuya mono ase chinsa echi mbuya mono ekiagera nonye ekero toigwete bororo you still remain to be God. Mbuya mono ekiagera kwaire omong'inano mbuya mono ekiagera kwamoire abana na abamwabo otimokire korwa ase obosio bwense. Naki twarangeria inywe rero iga kagotimokiwa ogwenyete emambi okobokiwa otigire abana baye na abamwabo ase enkeye. Igo tware korangeria igoro na buna botambe chiire chiao chire ee igo ogoteba ng'a chintakana nababorakana bao abana abo bagitere otaramo nabo rituko chiase erinde kabagosoa na kabagosoka okoboko kwao kw'obobuna kw'oborendi kobe igoro yabo amanyinga ao abatuntu bebotambe monene oito ngotanga new leaf totiga batani boka otane amo na barabwo oborokererie rituko chiase erinde rigwanu ria chinkoro chiabo tata obatube n'okoboko kwao tibeigo bare boka basanya bakiri nkeya ase enju y'okurunywa nturwa twasabira amabera y'esafari monene oito obuya bwawe bwisane butambe n'obwancha kwawe bwokoreke and Lord prepare us for eternity to come. Let all be done according to thy will. In Jesus' name we pray and believe. Mbuya mono ase ogosaba kwino okuya na bana banchani keria abwo. God is good. Kama unaniona nipungie. These are the staff from IGRTC Nairobi. Tumekuwa na Jared for 1 year, amekuwa intern wetu katika department ya IT, and I can see Jared was the most hardworking person in the department, na kama IGRTC tumekuja kuendeleza na familia. Tumetembea safari moja na Jared. Jared tuko pamoja, and from the I want to read the condolence message from the CEO and the whole organization of IGRTC. the condolence message to Jared Obiri Nyanchoka and the family. It is with profound sadness and sorrow that we have learned the demise of Miss Anna Kwamboka Nyanchoka, mother to our former colleague Jared Obiri. We acknowledge that the loss of mother is indeed a most devastating experience to the family, and the gap she leaves behind both in the family and the society. On behalf of the members and the staff of Intergovernmental Relations Technical Committee, IGRTC, and on my own behalf, accept our most heartfelt condolences. We are with you in thoughts and prayers as you mourn the loss of your dear mother. We pray that God Almighty grant you the peace, grace, serenity, and healing. And may His blessing be with you and the entire family now and in future. May God, may the Lord rest her soul in eternal peace. Signed by Dr. Kipri S. Chepkwony, Chief Executive Officer, IGRTC. Thank you. Mungu amlaze mahali pema peponi. Kwa majina naitwa Peter Kariuki from Rana. That one is Eboko, the other one is Kurio, John, Vundi, and we are happy. Thank you. God bless you. Thank you so much. Uwepo wenu hatuwezi kuchukulia kwa mzana, na asante kwa kufika. Jambo litaciamgurukwa mukionele kumunyocho hakili omwana oyo wayokujaire mwana omwe abatire omwana oyo wikiri nawana baitu wona alikuwa mama omwabo akwane omwabo akwane tonyina wintokayitusabe Yamba kwani musangekano wayewe tukwatipende ndakwana akwana nkamukuliana wangoseka waile ukura mukana lutila abana bakenya mubalutwara abanene nabona alote kubatula soko boko munene bantirana yakekile koba basaba omunene abarae kubagosoa na kubagosoa mbiamo. Nainche musangerekano na bakwaniri chinsa chimugase iga ng'ambia muri nainche nekoraga gocha nse nkeiga omochie bwa orwoba nainche nkorwa ng'ora yane gocha ase mochie bwa orwoba at large ande anene mono gochia ase Mr. Kelvin Advocate kwano kenga mawe omino orari iyo renge korora yane oichini orende inche bono abana aba naye natigeire naye gocha konya kobagendera rikonya kobasika kogenda iga tokonya kobwaterana pamoja na Nyasaye atokonye erinde goika babeire abanto abone abana aba iga nabo ndoche bang'aete sana. No, Valentine ndocha obwateri yanda inene urene togosaba Nyasaye abakonye abagate abarinde goika abarokera baze korwa ase obosibeti mong'a abana bane mokoenda mosome First Samuel 12 ibungo 15 mpaka 23 morore muna omufalme oria Daudi abete ogokwera omwana oye kera akwerete omwana oye naba atagete kweng'ata sana taragera lakini finally rende naki takaragera ekero omwana oyo akwete aroche nabe nabeire useless agesibia akebayo amakweri agateba oragera ase omwana oyo oye atire mwana oyo oye tagocha ande mokoboa omoyo ande mosome na First Thessalonians ige Ebiungo 13 goika 13 nebarenge. Tiga ntigere igo, tiga naende iga mwana one iga atusabere tokore. Mbuya mono. Tosabe, Nyasae Tata, Nyasae Omwana, Nyasae Omoika Omochenu, twachire asore ase ensa ya bono Jehova, notomanyete, ritang'ani twekeiri inse y'amagoro ao twabere ebibe biaito. Intwe twachire koba kirori ase omochie oyo, rora oyominto orarire nomomanyete naende nere mwakwanire chikome ekero ararete Jehova. Bono iga Nyasae oito abana batigaire twabatigire gocha asore, twatigeire omoganda omogima gocha ase okoboko kwao Jehova. Omoyega oyo kogendererete Nyasae oito okoboko kwao kororekane. Abagosabiri koirana Nyasae oito twagwekire ase okoboko kwao. Nyasae one okoe ogokumia okonene erinde Nyasae oito orete omorembe na obwanchani Nyasae oito ase tore iga iga Jehova. Nigo ore omuya botambe Nyasae. Nyasae oito twetigire twensi gocha asore okore buna origetie inse y'amanyinga a Yeso Kristo Omogori oito. Sauti kwa kanisa ama service staff, hawa wamesimama mbele kwa sababu yenu. Tafadhali na Riokindo Girls, tafadhali njooni nyote mpige picha kwa pamoja ili waende waketi, sababu wakiketi hakuna nafasi nyingine. Ama service staff, tafadhali naomba mkuje kwa haraka. Nina jamani, naomba mje kwa haraka tuweze kupigwa picha. Naamini ya kwamba tumejipanga kwamba nani atatuombea. KBV 215C umefungia basi ya Nyanchwa. Wanafunzi wa Nyanchwa wanastahili kutoka, uweze kuondoa hiyo gari tafadhali. KBV 215C, naomba uweze kuwajibika, utoe hilo gari ili hiyo basi iweze kuondoka. Kuna wengine wanafaa kujiunga na hawa wanaitwa Hello Tractors. Tafadhali popote mlipo, naomba msimame. Ndio nimekumbusha hivyo na weekly. Kama nje, kama mpo, hebu msimame. Hello Tractors. Ichungu wakati wao wanaongea. Mungu ni mwema kila wakati. Asante. Ningeomba wale wazazi wa 3A where Madam Valentine is a class teacher, ikiwa mko hapa tafadhali mkute nanyi. So mbele yenu this is Amasege family. Amasege family ni familia kubwa. Lakini hawa ndio wamerepresent the family ya Amasege, na tungependa kusema pole kwa kumpoteza mama Ann. Mama alipoaga Madam Valentine alikuwa shule, tulipojulishwa kama shule tulifika hapa, na tangu wakati huo tumekuwa tunakuja kila siku, hata jana tulikuwa hapa. So ningependa kuambia familia na Valentine pole, ishafanyika, tukubali, tuadjust, tusonge mbele. Wycliffe, sasa wewe ni kiongozi wa familia, shika usukani, tusiwe tunaomboleza kila wakati. So kwa wakati huu nataka niseme kwamba principal hakupata nafasi kwa sababu kulikuwa na matanga pale nyumbani. Sasa alituma hii team iwakilishe. So kumalizia, ningeomba Madam Rael azungumze jambo moja, alafu tutaombewa na Madam Damaklin, alafu Ni mzazi. Mzazi ako wapi? Wale wazazi wa 3A wa Madam Valentine ako class teacher. Na wewe watazungumza jambo moja. Madam. Asante kwa nafasi. Nami ningependa kuongea kwa niaba ya Amasege Welfare. Tunasema pole kwa hii familia na kwa madam ambaye tunafunza na yeye. Hatuna mengi ya kusema, ni kusema kuwa wacha sasa Mungu ambaye ni Mungu baba wa yatima, sasa tunaomba kuanzia sasa achukue usukani kwa hii familia, sasa awe ndiye baba yao kuwaongoza na akawatie nguvu, kwa maana yeye ni Mungu nguvu, kama vile neno lake linasema katika Zaburi 46 mstari wa kwanza, Mungu kwetu sisi ni nguvu na kimbilio, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kipindi hiki Mungu akaonekane, msaada wake ukaonekane na akawatie nguvu. Asante, mbarikiwe. Wacha tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu leo hii Mama Ani ametukusanya kutoka pande zote. Bwana, tumekuja kuona ushuhuda ya kwamba umemuita, e Bwana. Asante kwa sababu ninajua ya kwamba wakati mama wetu Ani alipokuwa amelala, Baba ulikuwa pamoja naye. Tazama, ameacha watoto nyuma, tunawafunika kwa damu yako Bwana. Tunaomba jamii hii ambayo Bwana imeachwa, wacha Bwana ukawafariji na faraja zako ambazo ni faraja zinazotoka kwako. Ninajua kwamba sisi kama wanadamu leo hii tumekuja tumeleta na faraja, lakini tunaondoka. Ninajua kwamba wewe Mungu ndiye unayeweza baki na hawa familia, na hata Bwana utawalinda, utawaongoza, utawaonyesha njia ya kuendea katika mahali kila jambo wanapotenda. Baba, tunakuita ukaongoze hatua zao. Baba yangu, tazama umeacha wiki pamoja na Valentine. Naomba ya kwamba Bwana wakati wanapoongoza jamii hii ingine, Bwana wote ukawape hekima, ukawape maarifa chini ya kuongoza hao watoto wengine ambao wamebaki. Mfalme wa wafalme, tunajua ya kwamba wewe ndio baba wa mayatima, na ninaamini ya kwamba hakuna siku utawaacha. Wakati huu Bwana ni wewe ambaye umekuwa Bwana tegemeo nao na nguvu zao. Tunaomba wanapokuwa Bwana wakiendelea na hii safari, tunaomba Bwana wa majeshi ukapate kuwashika na mkono wako wa nguvu, na hata Bwana wa majeshi, mfalme wa mfalme, ukawape Bwana amani ipitayo ufahamu wa mwanadamu, ikatawale katika mioyo yao. Hata wakati huu Bwana mfalme wa ajabu, wako na machozi na kilio, tunajua ya kwamba wewe ndio mfariji wa kweli. Baba, wasumbuke na ukuta wakao moto. Jehova Mungu, usiwaache, usiwapungukie kama vile unavyosema katika neno lako katika kitabu cha Deuteronomy Bwana mstari wa 7 na 8, unasema ya kwamba mimi ni pamoja nanyi, sitawapungukia wala sitawaacha. Hiyo ndiyo tunaomba katika familia hii Bwana, usiwapungukie na hata usiwaache. Na neno lako linasema ya kwamba wakati mtu unakatwa, Bwana lipo tumaini. Naamini ya kwamba Bwana lipo tumaini kwa hii familia, maana tunajua ya kwamba wewe ndio Mungu wetu uliyetuumba, uliyetujua na hata unajua familia hii vyema Bwana. Tunapotoka ee Bwana wa mabwana, tunaomba ukawashike na mkono wako wa nguvu Bwana, usiwache wanapokuhitaji, wanapoinua macho yako kwako Bwana, wacha ukakuwe msaada wa kweli, wacha ukakuwe nguzo yao Bwana, wacha ukakuwe mwamba wa ufalme wa ajabu. Tunajua ya kwamba mfalme wa wafalme wengi watakuja na kuwapa Bwana maarifa Bwana, lakini tunaomba maarifa ambayo inatoka kwako Bwana ikapate kuwaongoza na kuwaelekeza. Asante kwa sababu ya congregation, tunapokumbukana kuelekea kwetu Bwana, tunaomba chani macho kwa kila mmoja, na utakapofika sifa na utukufu ni zako, na ni katika jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. We are from Rokino Girls in Bomachoge constituency. Nimbe before Madam Valentine went to Amasege, she was a member of staff, and she created a very tight bond with us. That is why we are here. Madam and family, we want to condolences. May God grant you the strength that you deserve during this very moment. Na wangepole lakini wangepacha iliyotutanya receive condolences from Rokino Girls Fraternity. Before Nsame, we will hear this first stanza and chorus of song number 530 of the SDA hymnals. When peace like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my Lord thou hast taught me to say, it is well with my soul. When peace like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my Lord thou hast taught me to say, it is well, it is well with my soul. It is well, it is well with my soul, with my soul. It is well, it is well with my soul. Hallelujah, thank God, thank God. Hallelujah, hallelujah, thank God. Salama, salama, rohoni, rohoni, salama, rohoni mwangu. May the words of that song console you people. And I want to leave you with the book of Isaiah chapter 41 verse 10. Fear not, for he is God and he will take care of everything. Thank you so much. I want us to pray. Mighty Father in heaven, we humble ourselves before you this afternoon. Father, sinful as we are, we want to pray that you forgive us our sins, that you cleanse us so we may be fit before your eyes. Lord in heaven, we gathered here to mourn the demise of Mama Anna. She has left behind a very young family. Oh Lord, we pray that you blanket this family with your grace. You blanket them with your love. You comfort them in a mighty way, Father Lord, that they may have hope beyond the grave, Father Lord. That even as they are mourning, Father Lord, they may still realize and proclaim you, Father Lord, that you are indeed God. Lord in heaven, we want to put the program before you, that you lead us throughout, your Holy Spirit reigns, that Father Lord, you guide this family as they grow, Father Lord, that they may not see their mom, but they see you, Father, sitting in this family forever. For it's our prayer in Jesus' name. Amen. Wapenzi wa Bwana na wasalimu wa mjango. Hamjambo tena. Hili ni kundi kutoka kampuni ya Hello Tractor ambayo tunafanya kazi na ndugu yetu Wycliffe, na ningependa angalau kwa muda mchache niweze kujulisha wale ambao nimekuja nao mbele yetu kwa haraka tu. Aliye kando yangu anaitwa Amos, huyu yuaitwa Edwin, huyu pale yuaitwa Stephen, huyu hapa yuaitwa George, huyu msichana yuaitwa Luciana, huyu na huyu mwingine yuaitwa Dorcas. Hello Tractor ni kundi kubwa ambalo tuko na wafanya kazi zaidi ya 50 ila ambao wenye nimekuja nao hapa kwa wakati huu ni wale ambao tungeweza kufika. Kuna wale wengine ambao walishika walishika katika pilikapilika za kazi na wangeweza kuja, na tumekuja hapa kuomboleza na ndugu yetu and we want to send our condolences to the family. Right now, we might not be able to comprehend the depth of the pain that you guys have for the loss of your mom. And all we want to pray for you is that the Almighty Lord may give you the strength to withstand these difficult moments. So sitachukua muda sana ila nitampa ndugu yangu Stephen aweze kutupa ombi na tumalizie. Anayezungumza anaitwa Orutwa Justin. Na wasalimu wote waliokuja kutufariji. Hamjambo? Hamjambo tena. Je, wokovu ni rahisi? Wokovu ni rahisi? But as for Anne, it was as easy as ta te ti to tu. Tuseme ta. Tangaza msimamo. Te, tegemea Mwenyezi Mungu. Ti, hamsemi ti. Timiza ahadi zake. To, toa ushuhuda. Tu, tukutane mbinguni. Haleluya. Before you is the late Anne's brief church history. The late Anne was baptized at Nyanuguti SDA Church in the year 1992. She was later transferred to Riamakore SDA Church in the year 2000. At Riamakore SDA, she was registered number 8. Among the church services she offered in our church, okay, and the late Anne abatizwe kanisa ya Nyanuguti aso mwaka wa 1992. Eka mwaka wa 2000 akawa tokaiwe transfer Riamakora une Sabbath school, lakini lero iga niyo twetenerete buna Riamakora ekanisa naende ere kambi center ase Riamakora ekanisa and the late Anne nigo are register number 8 Anne oyo obeire gagosa ekanisa gose gagokora emeremo ya Nyasaye ase chinsemo ao eyamo yabo nanyare tokoba gakoba ng'a omoriki o Women Ministry ase Nyansongo Camp Center nanyare tokoba gakoba omorai bwa abadikones ase ekanisa ya Riamakora nigarenge omwana kwaya oregotea soprano 1 ase ekanisa ya Riamakora nianyarete koba gakoba omorai bw'ababoraka ekero omwaka oyo anyarete koba gakorara niga atimogete kare ng'a evice chair ya ekwaya ya Riamakora ntune ekanisa ya Riamakora twanyarire koba togosiria omosemi omonene ore gotwegeria buya obwate yaani chimbu chiri chingiya chiri chionsi pi aye naintwe tomaete chire chingiya nakobua mono buna Riamakora Camp Center yaigorete esabat school ya Riamanoti church board twabwate January 28 of this year ekero twapropose ng'a ntotagete konyora ogoikara ase togoikara nsari yaito ya Riamanoti nere orenge omotang'ani koru tware gochikoroseria egari okobwatiwa na Pastor James King'oina. As for us, asana nigo ogotoreka na Ogokora emirimo ya Nyasaye kwarenge rahisi buna tata etitotu. The late Ann alitangaza msimamo wake kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu, akatimiza ahadi zake. Hivi sasa tunatoa ushuhuda kwa ajili yake. Zaidi ya yote, tutubu, tuombeane, tukutane mbinguni. Haleluya! May her soul rest in peace. Joshua. Tutaenda kuchia kitabu cha Joshua So that we can get the pastor saying to us and the legal fraternity, waheshimiwa watu wako salimu in 10 15 minutes. Uliona ende tabo tukwani na warandi baito amo naba wakili baito bali gaiga batukwani. The book of Joshua chapter 1. Ekitabu kya Joshua yemo ekimungo kyaye Those who are talking. bali baokuwa nakanyika Tunaomba tu mtupe ruhusu 10 15 minutes. Bwana asifiwe. Omwana bakwe. Bwana asifiwe. Omwana bakwe. Ninawapa nafasi wale ambao mnatembea muende ama mketi. Tugusaba baria moko genda mwikaranse gose mugende. We wish you well. Twabagiriria maya. Thank you so much. God bless. Mbia mono mwana abasisinie. Those who are still moving, you ate go or get a place as well as God bless. Mugende kugutaratara muchorire tekemo mugende gose mwikaranse. We wish you well. Twabagiriria maya. God bless. Omwana abasisinie. Okay, the team is going from Nairobi again. Awan Nairobi kogenda bari. Najua mngetupa Namanyire ng'a tumewapa salamu mpelekee Gachagua. Sasa mnapoenda tutapea nani salamu? abatwale kubamo yamuki gukwani Gachagua abona mwakiri mmoja kugira We need to give the greetings of Wamunyoro. Now you're going we are kubamo igayo munyoro wa mwakire mayamocha But they want to take our greetings. Mugenda bya ngama igayi And remind him Matiang'i is ready and is waiting for Wamunyoro. Naende moyo yoyo Matiang'i gerale. Moyo tukuangalia mawapo na Matiang'i nayo. Sikiliza hizo sauti mpeleke pale. Na yule yule kana kana na Naomba tuketi. Nari gusaba twikaranse. Huyu ni Prince wa Bay na Gitente na The Ambitious School. Bwana Prince mtapewa nafasi. The Book of Joshua Kitabu cha Joshua chapter 1 kibungo kyaye ekyo mulango wa gutama verse 1 to 2. kibungo kyaye kimoye ne kibungo kyaye kimoye kure I want to reflect there. ni ntare tuli The book of Joshua chapter 1 1 and 2. That is why we are placing a word of encouragement to the family. I know Mama Ann is no question, I can't speak about her. Almost 35 years. When we speak of the book of Joshua chapter 1, verse 1 and 2, is that the way the word God's word? Konyakura omonene yakwana na Yoshua Yes. musinko Oruni Oh, yes. omokonyo Musa Oh, yes. akamuteya Ah. Musa musombone okure Yes. imoka wambokorete ororwa Yorodani aye n'Abaisiraeli babo The Bible says, after the death of Moses, nani ana kisungu hapo? kisungu babu. It misses a lot of the it misses the meat. Joshua chapter 1, I want to remind. After the death of Moses, the servant of the Lord said to Joshua the son of Nun, Moses said, Moses my servant is dead. Now then, you and all these people 24. Get ready to cross the Jordan River Get ready to cross the Jordan River into the land I am about to give into the land which I'm about to give. to them, to the Israelites. Thank you so much. Yabono The Bible says Moses died. Musa agakwa And when God calls a person who was in Moses, naende Nyasaye akarangeria omonto oyokonya Musa and this man is by the name Joshua, omonto oyo akorokwa Joshua and he says, Joshua, naende agote Joshua I want you to call on the mountain. ntagetwara ndenyiremere There's no vacuum in there. nterendetuwetakagerigokwara God is speaking to Joshua. bono Nyasaye akwana na Joshua Moses has died. bono Musa okure I want you to come closer. ntagetwara And when you come closer, ntagetwara take along the children of Israel, naende oreta and I want you to cross over. naende banyare kuba bagoika There's a point here you need to understand. egentongera nerikomanya Pass it on. erebia Pass it on. erebia Pass it on. Enana. enana Tagotakire ntugikwire koboko kwao. enana Musa n'omurwaire Musa okure omukonyoye igakoruku Joshua onekero Joshua aegerigwe onekero akure Nyasaye gakomorangere gotebi ng'a Joshua there is no vacuum because already the pattern has been given to you. kwa sababu alikuwa amepeana uongozi Because the Bible says he was the aid, he was the aid of Moses. ekiagere bukwata alinga omukonyi Musa In other words, Moses prepared Joshua before the death. ase incherende nya Musa akaagania Joshua ase eng'encho He y'amakweri prepared him. akamwagania ng'ango kyariko You know, sometimes kinga kitinde when I read the book of Joshua, ekero gosoma egetabu kia Joshua I see true leadership transition. nigo nkorora oborai bwa bene bokwenanwa I see that transition of leadership. nigo nkorora oborai bokwenanwa Mama ni amelala, mong'ina an orarire ameaja ndugu zake na mama yake. otigire abamura bamwabo amona nyina He has left the children. otigire abana When you see the groups that who have been here, ekero okorora abanto bakira n'ebikundi byakira and I'm told the mama was one of the groups, naende narore ng'a omong'ina nere niga aringa oyomo obwa ebikundi that is ebiasa an indication of transition leadership. eki nokoorokia ng'a nenchera eyemo yokoererania oborai Bwana asifiwe. omwana bakwe You don't stay as if you want to die with the leadership. oba nerikoba buna ori ogokwama n'oborai Mama placed the children on a strategic point of these groups. bono omong'ina nabo abegete abana baye asagia gwetera ase ebyombe ebi Nyansongo boda boda behin. ebyombe mwaro bya nyansonga Be aware in. naende mwaro naringa ororo Leadership transition. oborai nigo bokwenanwa Tagotakire ntugikwira sure. sikubali kitu ikufie kwako peana Kiugotaka gikwira sure. kwa nini unataka ikufie kwako Sasa unapoangalia mama alijua anaondoka, omong'ina nabo amanyete ng'akorara ari amejua kwamba kuna watoto Mungu alimbariki nao. akamanyanga abana mbare wa Nyasaye Basi hao watoto ameuandaa kuwaachia the mantle and the family to go ahead. bono otigire abana abaiga obaereirie oborai bogenderere Hallelujah. Amen. What is a question? Bono libolidirieri Bono Musa is preparing Joshua. bono Musa nigakwariga Yoshua Musa dies, Joshua takes over. bono ekero Musa agokwa Yoshua nigakuta oborai Kabagaka nobara network itanakoba ya transition. kuna wazee wako hapa na wataki kupeana uongozi omenyete n'obulimi emyaka yonsi nakira batebinga ya gana gutire urobiri icho yao n'ikikoni yao na shire chombe chikorara leadership transition preparation. wameishi na maisha miaka yao yote hata watoto wao hawataki kuwawia shamba Hallelujah. Amen. Leadership transition. oborai boganeri kwenana Takuganyatiriwo nakimanutura nakimamuminduchi ingo kwiguru kureraga abantu they are prepared. bantu nibo bakwariganiwa Ano mitubulaga tumitubulaga Igo, igo, igo. abantu batirero. Leadership transition doesn't have the vacuum. Bono oburayi mboganiri buribaga ritigwo riansa ritigare. Hallelujah. Amen. The Bible says Joshua, Moses is dead. Ebuku egoteba ng'a bamata barani nabo Bokuria botambuke abantu abo. Ufikishe batambuke wafikishe ng'ambo. Bali ngaligi na batambuke Wafikishe ng'ambo, wafikishe ng'ambo. Usiache mwingine umeandaliwa. Hallelujah. Amen. Abang'ina mbara noene ogosonga obori konyegania obori mbana goturansa kibaererio. Kuna wamama hapa hata kutengeneza wimbi hawajaifundisha wengine. Ni nani atakayetengenezea wimbi? Ni nani lakini atatengenezea hii wimbi? Leadership transition doesn't have a vacuum. Uongozi haufai kuacha nafasi. Bwana asifiwe. Maneno wakwe Musa amekufa pale. Musa okura alya. Baada ya kufa kwa Musa, Yoshua yuko pale. Nyuma yokurara kwa Musa Yoshua noale. Kashuka wachukue wana wa Israeli. Akabatea ebimo kia abana ba Israeli. Hamuna kuzuia kwamba hamuna kiongozi. Tenga ibadiasa andika litinga muraika hiyo. Bagaka bango bange bikondo. Kuna wazee hapo wako kama nyani. Na bangina abandi bara bange bikondo. Hata wamama wengine wako kama nyani. Egekondo Nyani. nkebwate historia ntwambu sana. Kuna historia mbaya sana. Ekero otagete goita egekondo. Ukitaka kuua nyani. Ekero omogambi Kefa nimanyete omogano ono oyo ono onye omanyete. Abwo arondwete Ekero ogoita egekondo Wakati unapoua nyani, takorigi chisese chinyingi. usitafute umba wengi Nakorigi emenengo emenge. na kutafuta hiyo miti mingi. Menengo na kitu kwa Kiswahili. Togoikera gekondo. Basi huwezi fikia ile kondo. Na kubeka amagena ichire geka. Hata ukiweka mawe Kubeka endurucho ikere gekondo. na hata uweke hiyo Egekondo tikeri komenyokiwa in that kind of a hiyo condition. nyani huwezi ua katika njia hiyo. Egetondo njugu. Nyani unaweka njugu hapa, Ndigie kirandi gekuruku nyambuti. unatafuta kirandi hiyo inaitwa nyambuti. Mumanyete kirandi nyambuti. Ndio. Omwaigu bobe. Ekirandi nyambuti nkeri keriga Kirandi kigatwara omotwaria. Niyo iko namna hiyo iko na. Bono sibe engolia. Unafunga kamba hapa. Ekero gwasibire engoli beka beke beke Unafunga ekirandia. hapa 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 chini. Ruta chinchugu eyemo ibere Narusha isatu njugu moja mbili tatu. Egekonde kegocha. Nyani atakuja. Anaendelea hapo kuingia. Gekuria kenachora mocha kogochora. Eh, yacho. Kegoika ase ekirandi ekenyambuti kiabe oime. Halafu kinaweka mkono ndani kwa hiyo kirandi nyambuti. Halafu kinafuruta, kufuruta namna hii. Kiendelea kula. Ikiona mtu ambaye anakaribia anakuja Ekero kiarorire omonto ochire egekobwata chinchugu ekirandi ime kiaringa enkundi kinachukua hizo njugu ndani ya kirandi halafu kina nogani gekondo tigekobwatuka akiesi achiria. Bona bogokibwatigo bakakuageita Sasa unaweza kifuata mpaka ukiue. abasacha mbange ebikondo ebi ase abwaterete noaretwa Wanaume wengine wako kama nyani, mahali walishikia hapo ndio wako. ekero gwaikire emiaka emirongo etano omo Unapofika nebere miaka 70 62 aya 62, the Bible says Biblia inasema mwanyabantu is 70 years una miaka yako ni 70. nigo gwatigairie etano ebere Umebakisha 8 hivi. emetong'ono nyorere mene chaka korokia baisi Kama uko na miti kubwa hivi, endelea ng'ana kuonyesha. egekonde emiti yao oroturu Usikae kama nyani kwa miti yako wakati wote. Ekene abantu nabo baraba bwatamaremo bana bana ngo bakabaje goteba ng'a chief koranje mama nakwete tata nakwete inchi motorokere ebikondo kuna watu hapo wako na shamba wanakaa kama nyani, hawajai wawia watoto wao shamba. Leadership transition. Uongozi ni wa kupeana. Hallelujah. Amen. Mongina naye takono koba naye kerero kere ngaki. Mama na wewe wacha kuenda kerero kila wakati. Teba ng'a lero Valentine yone njire kerero. Sasa hata ambia Valentine wako mukama murone chire kerero. Dota indilo mwambie na yeye hata aende kwa niaba yako. Akienda pale atajua the sequence of the program asekerero. Ekera achiro na bakora mangana muna agokoreka asekerero. Ekero bakoegwa esoda entang'ani. Anapopewa soda ya kwanza amanyete agosiba. Anajua ana polepole. Omanyete ng'a mandasi magegari. Anajua mandasi iko nyuma. Na mandasi ekeragoncha tuli kubongira. Na mandasi inapokuja uchukui. Amanyete ng'a enyama y'embori magegere. Nyama ya mbuzi iko nyuma. N'obokima bw'obori. Na hata ugali. Ekero akobeka Abekerwa esani ya Alice sababu Anapowekewa hiyo wimbo ya Alice, neregera abang'ina bagotenga ng'a tiga endagera etirimboke etirimboka akabana kwenda. Na yeye anajifunza hiyo ndagera inatirimboka. Leadership transition. Uongozi, kupeana uongozi. Leadership transition. Kupeana uongozi. That is what God is calling us. Hiyo ndio Mungu anahitaji tuweze kuwa nayo. And that is what I've witnessed in the family of Na the ina ararekanira ase family. And I want to thank God. Kolene tate wakere Nyasaye mbuya mono. Naomba tu mtulie dakika moja. Mwase kabuna abasongo na mwakanyika. Naomba familia Mungu awabariki. Tagete gosaba ng'eyamate Nyasaye abaseseni. Amugambi Kefa, your mantle and the family, we have no question. Advocate Keva, Mungu akusaidie kwa sababu hiyo We kazi only unayoendeleza. pray that the Lord can take hold of you and continue to give you the insight as you pond and help that family to see that. Tate gosaba Nyasaye abaseseni muramugenderete kobwatana na gokonya eyamate eye. So that the vacuum is nowhere. Egere ribaga riansa rinde nditigara. Naye gokorwa Unapoondoka hapa roraribwo ase vacuum ere chaka gotrain. Angalia hapo kwako, kwa familia yako, mahali kuna mwanya, endelea kufundisha. Noene kirogo keri kioma ne kiomogaka teba ng'a yaisaransa mambi timanyeti. Hata ile kiti ya mzee, tafuta kijana mmoja mwambie na yeye akae hapo, kwa sababu ya kesho ujue. Joshua took on the leadership. Joshua akairo And the Bible says when God spoke to Joshua, he said, "Be courageous, my young man." Nebukwegotebanga uyu no muremu kaba muremu And take the people over. naende onyare kogotambukia abantu baye bane And we saw God giving them the victory. naende tukarora Nyasaye okubaha obobui Leadership transition. obogambi nigo bokwenanwa Last but not least, kiomwelio kuri naende tari ekiomwelio I'm happy of the groups that were here. nigonde nomogoko ase chi ebiombe biri biacha And I'm also recommending one thing. naende ntagete komenta egento ekemo Narorera abakungu n'ebyumba bingi. Nimeona wanawake pamoja na chama nyingi Abandi mu Machoge sisters. na wengine ni Machoge sisters, Narora abandi Nyamira sisters. wengine Nyamira sisters Narora abandi what the daughters of the land. na n'abandi n'abara bakorukunga daughters of the land One bolinga beliroba abana beliroba abasacha barabwo wanaume batari guchaka ng'abasacha babunyansiaga abasacha babunyansiaga ng'aimule gose tochake bogetauni gose bari babo wale wagoturi wako It leaves a question to us. Naenda begotigara ribori gocha ase tore Nashangaa gonkumetie. But let me make a bit of the correction. Korende tigangokora obwonchoreri kunda Walimu atebanga the daughters of the land. Wale ambao mmesema ni wasichana wa liroba wa ardhi, wa ardhi, hebu niwasaidie kama mchungaji. Gamba konya muno murandia. That is the worst that you can ever speak to a theologian. Ekine gento gyokumura kwana gocha ase omorandi. When you go Genesis chapter 34, Ekero okogenda ase getabu kiomochaka the Bible says there was a lady by the name Dinah, the daughter of Dinah. Naende bwe batebanga omoiseke o Dina narengo. She went out to greet the daughters of the land. Naende agachi gokwania abaiseke b'eriroba. When you speak the daughters of the land, Ekero gokwana igoro y'omoiseke bw'eriroba, those are prostitutes. Abu morochi namakembe. On a biblical perspective, Batekana nebuku. Nka mbakonye muno murandi. Niwasaidie kama mchungaji. Genesis chapter 34 soma kutere nani anisome? Omochaka nemerongo etatu na inya ng'oria ogonsome korwabu. Hebu nisome. Somere korwabu. And the daughters of the land obacheta segesaku gyogotaroka abantu barenge emechando n'emechando. Eh. Omwage chiwa abantu daughters of the land mwachira I'm sorry man. I'm so sorry. Nyasaye atokonye nyore rietarigia niko basimama ase erieta ria Yesu. Amen. Barenga mwari gosabera abana bana ng'a Nyasaye abateneni naende oborai omong'ina abaegeri bagendere goika omoeri. Hello? Hii familia ya Mugire naomba msimame because I want to pray there ili tulete viongozi watusalimu, watupe maono ili programu iendelee. Mugambi aino Mugambi Sonya Nara, the MCA. We thank you so much you're here. Obiri ntarora na gavana ti morochi obe gavana na morori mwaka mwanjali batikara igo gavana nara. Naye narorire na otao gaba nende nere nkeyabo basi mwabasa amatanga amanene naro mokorangire egara nyoro omweshimiwa obiria okobiria okomisia igo matanga tibaragenda ararire intuchachega otore second hand noare yamon asenaro utari gutuma abantu ogotoka muna chinsa chiri omugambi okugambira abantu ebina ochi omugambi kefoli ekero omweshimiwa oina nase tukabere gatatu nimo muruse tibi kefa isia ng'akiara arusi omonto ime asirimo kamomuro mwabo tacha korero abantu ogogocha kobwatwera ondiye motige Singecharo mukristo tamotiga. Why do we miss them here? Ngabano igo pastor nakwandiro. Chacha nje barangire bari bande tobasabere ekirogo nabo gekoba twaro shirigia chira. The family naomba tuombe. Naomba msimame, msonge tu mbele. Naomba tu msimame hapa kwa sababu because we have 2 3 4 program remaining so that God can take care of you. Mungu na yune simami na mwensi pi nyasahabaleni. Roba, we have no question. Mama leader transition leadership. We want to see that going. Pastors, please come. Douglas Tenagocha. Nawala Reverend Tenagocha. Tena tusabere family. Pastor Ndai, Pastor Twele, Mose Njugocha. Abando naba kira keva mwaminyoka, please come. Jumalo tusabere familia tutiga abana. Oyo gokwana nekirage na yule abantu baonyirwe emeye sana and they are talking mbuya mono karibu Mayahudi. Nani huyu anaongea? Ambia huyo mama atulie. Na abakumiri sana mwakani huyu ameye kurutwaga chagete mpaka bona. O mwalimu naro nyigete kulela singi njumura mama tigantike. Mwalimu oyo maro tabora gukuna gukania abantu bakuge meeting batari kuigwa tari na wime cha. Chombe cha nyometengira ne chiobo hivi chose ne mechana kyo mechana. Oyu mwalimu leo when you see someone continuous bali kuigwa. Ona nyasaa tokonye. Pastor Otwele, Pastor Joseph Sukan. We want to pray for this family. Abalisi bali mwalenga, naomba pia wazee wa makanisa tafadhali, wale wachache tu. Balisi bali muranga njugocha. Monginana nchu one the first born yo mugaka Maturi Johnson Maturi. Stephen Stone Maturi. Mugaka uchagete the first there was the second president of the conference. Monginana Nairobi. Ana kerongo in America nero goncholera bagusino bakara bangi. Bye. Thank you, mami. God bless. Gonkoleta Joseph Abalisio na tusunguke familia. Tusunguke familia. Tusunguke familia. Buyamono warandi mbara babiri watatuongoza kwa hombi. Buyamono Rubeni kwa Binyamagesa, thank you so much, God bless you. Asanteni sana. Na viongozi ambao umetuongoza katika mashishi osoro Buyamono. Matanga maneno na haya. Ebi kongo bikoba, but I'm proud of you. Maina, where is the other man? God bless them. Buyamono asogo Evans. Pastor karibu and pray for the family. Tiyango tusabe omonene bwabanene omotongi igoro monense twakwirana eringa mbuya mono ase eng'encho kwarenge ase omosangerekano oyo omonene Twaretire enka ya Ana ase obosio bwao abana baye abatigere chintakana, babogori buna bare iga kera oyomo Omonene, obarae mbanyore obobuya obonene Omonene Nyasae, naende obakonye babere ase enyomba yao. Twaretire enka yabo omogambi Keba bonsi amo nabana bamwabo mama omwabo, baremie ase chingaki echi chi'ogotwenga Omonene. Tiga omorembe oo, ebisio, na obosemi bwaye Omonene, nonya nase enka y'abana ase arwete mbaraye Omonene, na barabwo baremie. Twasabire ase erieta ria Kristo Yeso Omotoori oito. Amen. Komenta nayio, Tata oito Nyasae, mbuya mono ase eng'encho gwatwanchete goika ring'ana riao. Joshua akaegwa ribaga riokwambokia abana bao. Bono Omonene, abana bana twabarire ase okoboko kwao. Aye Yeso, obarende, obaororoberie ebire ebikong'u, obatambokie bagenderere bosio, na kera oyomo ore aa tarwa aa atokobwatia Yeso. Mbuya mono ase bionsi, mbuya mono ase abagambi bacha, mbuya mono ase abasani bacha, bonsi twabanyire ase ogoitwa gwa kare na kare. Ayio onsi gakoreke, ya Yeso Kristo, oyio ore omogori oito. Mbuya mono, ngosaba abarisia mwensi moisaranse, abarandi moria more aa, tafadhali you give them on behalf of the hand, ndangerie omogambi Joseph Sonye Odari. Aicha. Tochakera ngeansia hapa, tugenda njia moja. Mbuya mono. Omweshimiwa Joseph Odari Sonye areta abasani bare abange. Mbuya mono Mirera Chief, thank you for being here. God bless you. Bono omogambi naende omorisia one, bwatera korancha tokori bakerongori. Nonya tore tonywe kworokereria abana baito babwatie ebirandi mapema. Tiga ng'ire ribaga eri ria bene, ntebie efamilia pole tena pole sana ase okomochiria oyominto Anna egekogera nomong'ina orenge omuya ase enka yaita, lakini Mungu alimpenda zaidi na ameona wacha apumzike. Ah, abanto mbare pastor gwateba eke ekegutu nkere gwasiema naende nabo nkeigwete nkianya gokira nabo nkeigwete nabo kebwate omochando ekegutu eki gaki motagwancha nainwe moire ng'ora abande mbaro batagete gotegerera ira ng'ora ang'e mbuya mono sana mama mbuya mono naye nabo oigwete nkobachanda bare mbuya mono sana uh, omong'ina ana naramanyire ase amatuko lakini kabla ntarakwana ng'erese nki namomanyire abasani baito mbara bari mwarenga mwachete rituko ria esabato mwarenga omwensi basani baito mbara eh, ekero narenge esukuru twarenge amo na Kefa abasani aba barenge abasani obanene bayo ominto nyanchoka nintagete ndete wale wenzetu ambao mliona lazima mkumbuke mama Ann wakati huu na mkumbuke mwenzenu Nyanchoka ambao walikuwa GSU officers. Tafadhali asimule tenena gocha akeiga na inu mororekane efamily ebarore totebe pole onde taiyo gochigokwana bono igo ntagete ntebe onde taiyo gokwana nogocha mogocha tokore igo rioka baria bari barenge GSU eburu tindo chiasore karibu karibu na abande baro baramo noyo minto karibu kuja mbere inchuocha inchuocha aitwa kuebicha naye asante nimewaona maiguru na akororire gwaikira ekikosi ekenene hii kikosi kilikikuwa kikosi cha kipekee abaiga na intwe twaigutiga ntobaricorganize nabo twarenge koba buna twakorire bobe abagakaba buna moroche iga igo barenge niyo mi Anything Wajupia se Baba mama Nalevo. Mtakatifu, mtakatifu Baba wetu ishiye juu mbinguni, asante kwa sababu hakika siku ya leo tumeshuhudia mkono wako. Mama Ani amepumzika, ameaja familia ambayo tunaikabidhi katika mikononi mwako. Hebu Bwana aweze kutembea pamoja nao kuanzia sasa hadi mwisho wa bahari, na zaidi ya wote wale ambao tumekuja kuomboleza, tunapofumukana uende na kila mmoja wetu tuwatoa ikemia ntubakana watoyeyeko lyao nabeeteriyo nsi twensi yasobomo utuwaligana butubika asokwirana kwao byemana asobo biyobwo twasabira asieserana babitu amen mwagenda buuya walitoka nka ninaomba familia tuandamane pamoja na mwili mpaka pale nyumbani tunapomlasa Bwana. Mama angoje siku ile njema Yesu anaporejea. Bwana Pathfinder, ninaomba niliwaona mko hapa na ninashukuru kwamba kundi lile la watafuta njia na kuona ndio ambapo wanafanikiwa zaidi. Umewahi katika maisha yako kuwa wewe ni nani? Alikuumba kwa mfano tena na kwa sura yake kwamba wewe ni wake. Usijafika mahali na kukatiza tamaa na kumuona hawezi. Mungu anakupenda wewe. Tena anakupenda zaidi. C46 nande nasoire kaboom Alongside MC Timber Boy This a special dedication asibali basirire abamu abo tukobatebinga pole sana. Mwanyabanto inyora nae nambaraba Mwanyabanto inyora nae nambaraba Inyora nae nambaraba nainde noirana samaraba Inyora nae nambaraba nainde noirana samaraba Mwanyabanto inyora nae nambaraba Mwanyabanto inyora nae nambaraba Inyora nae nambaraba nainde noirana samaraba Inyora nae nambaraba nainde noirana samaraba Obe nakingokora nyare korwana makweli aya inde nabangorwana konarorire teme ngotangende tototiga abanare nse yarotari seito seito ntobwata setoramenye abo yarekera omonto narare lakini ike toboke tochengamo narabuya gosaba goita maraika korotote babatimoka buya lakini ike toboke tochengamo narabuya gosaba goita maraika korotote babatimoka buya lakini ike toboke tochengamo mwanyabanto inyora nae nambaraba mwanyabanto inyora nae nambaraba inyora nae nambaraba nainde noirana samaraba inyora nae nambaraba nainde noirana samaraba mwanyabanto inyora nae nambaraba mwanyabanto inyora nae nambaraba inyora nae nambaraba nainde noirana samaraba inyora nae nambaraba nainde noirana samaraba Amakweli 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 aya nande watura baba ukurukwaga chete na bukwerere ngwanya wisane kama kweli watunyalire nande watulire chinyota watunyalire nande watulire abasemya watunyalire nande watulire chinyota watunyalire nande watulire uyu twachete. Mwanyabanto inyora nae nambaraba Mwanyabanto inyora nae nambaraba Inyora nae nambaraba nainde noirana samaraba Inyora nae nambaraba nainde noirana samaraba Remyengora bana baye remyengoro namubuwe Remyengoro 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 namubuwe Remyengora bachukuru baye remyengoro natubuwe Remyengoro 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 namubuwe Remyengora bairi baye remyengoro namubuwe Remyengoro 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 namubuwe Remyengora basani baye remyengoro namubuwe Remyengoro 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 namubuwe Mwanyabanto inyora nae nambaraba Mwanyabanto inyora nae nambaraba Inyora nae nambaraba nainde noirana samaraba Inyora nae nambaraba nainde noirana samaraba Mwanyabanto inyora nae nambaraba Mwanyabanto inyora nae nambaraba Inyora nae nambaraba nainde noirana samaraba Inyora nae nambaraba nainde noirana samaraba. Tugenda tukoba kirori. In the book of Genesis, Se gitabu ky'omuchakano man came out of the dust and the dust shall go. omuntu ogarwete ase riroba naende riroba rimware irana gochi And we are, shall be waiting the resurrection morning. Omobere orabere agoika akanye mambia yokoboka. That is what the Bible says. Eki nakio ebuku egoteba. For those of us who are Christians, Ase baria tore abakristo, we trust that that morning, ntwegenete ng'a emambia eyio, when the Lord comes, ekero omonene agocha, Mama Ann will never be left down because he's a mother of faith. Omong'ina Ann tagotigara iga iga ekiagera naigwe okwegena. And it's our prayer that may the family continue being in the faith. Nogosaba okwo nabo tware gosaba ng'e amatege efamiri yaye egenderere koba ase That okwegena. when the trumpet sounds, we shall witness that resurrection. Ekero ekonwa eyio erabwe ya omoerio, ntonyare koba tokoba So this is no question because we have hope in the Lord. Bono igo rinde ndiyo ekiagera ntobwate ogosemeria ase Omonene. Now I only want to address one thing. Ntaete gokora egento ekemo. I see Kisiis wanaporusha mchanga Aroche abagusia ekero bakoruta amaraba, wanasema kwamba mama Ana nilalie vizuri. Bagoteba ng'a omong'ina ane abararire buya. Katika kitabu cha Mhubiri 9, 9 verse 7. Ase egetabu kia omorandia kianda isana ibere. And does not know anything now. Ande bono tamaeti kende gionsi. This is just back to the soil. Oko nokoirana ase riroba. Tunaporusha mchanga Kero tokoirania amaraba, ni kuitikia na neno la mbinguni nogoitaberana ne kwamba binadamu alitoka kwa mchanga Mwanyabanto arwete ase riroba, na narudi wapi? Ase riroba. Kalibona nakorarire buya. Igobana. Kwa hivyo ninaomba mtupe egechike ekyo family member wanaporusha mchanga pamoja nasi tukitumainia kwamba neno la Bwana limetendeka till that resurrection morning. Bucha awele family members. Ntaneke kende gechiko kende. Wape tu washike. Leta tu. Na wale wote ambao tunaitikia kwamba alirudi kwa mchanga mpaka siku hilo njema. Ng'ana kwa mchanga. God is faithful. I want to invite Pastor Joseph so that he can lead us in prayer ili tusonge nyuma tuachie wanaofanya kazi. Sasa tunarusha tu, tumemaliza. Haya, thank you. Namleta Pastor Joseph tunapofunga maombi, tunapofunga maji atuongoze katika hombi. Pastor Korani. Tiga tusaba ngo omonene yaikire ngaki twabekire omusumbo ana ase oboina ase ararare ekero achia komotura twasabire ore emiaka yaye abana baye bonsi bare mikuru omonene goika omoke na efamiri yabo engima omonene tiga ngogwancha kwagokorekana goika ekero achia komotura korwa ase rirari eye ase abeire omonene twasabire ase erieta ra Kristo omotori oito. Amen. Torera oyo igata ryaku nigatimoka atũrigereretie ekitogokora akonya gũtũcabĩra tonya gũceboka torera torera oyo igata ryakwa nigatimoka atũrigereretie ekitogokora akonya gũtũcabĩra tonya gũceboka. Ningigekogera bari bakure tibarikoirana nainde nigo nkwibũria kero bakure inkai bagochia bande bateba nigoro bagochia bande bateba nenseng'ao bande bateba se chisokoro bande bateba nokwiborokoyia amakweli n'amaganga nesabari y'obogima nande n'amakoro agocha otarebanga aira abana aira abakoro ai nkorerande amayanda mbwate inche amakweli ngai arwete obe. Torera torera igata ryaku nigatimoka atũrigereretie ekitogokora akonya gũtũcabĩra tonya gũceboka torera torera igata ryakwa nigatimoka atũrigereretie ekitogokora akonya gũtũcabĩra tonya gũceboka inyora mwanya bantakarwa ase riroba ase riroba no tũkũirana ekero wakure igogotimoka mĩchando yenseye igogotigana ibakurira bari watigire. Ama yawe bakoinyora Kero wasirire Bande bateba nigoro bagocha Bande bateba nesengao Bande bateba sechisokoro Bande bateba nukuiburuko ya Ai nigonkorera Amakweli nga yarwete Una noyo bonochire nabokorera Torera to Omochenu nainde omuya tata Nyasaye mbuya mono ase eng'encho abana babo bakorire emirimo emiya bagachire enyomba ya omosombo ase agotimoka aganye mpaka kaekerokere na oboroti bwao twasabire korancho obaseseni nene nabo yare koba buya nabaru Nyasaye oito obagacha ase okwegera naende ekero bagosoa ase enyomba yaye ekerokere na oboroti bwao tobaba buya ase enkeri muno oyo sokoro na etimu yaye yonsi twagweteire obagacha ase ogokina ase enyomba yao baba baraiya banene bakwarigani chinkoro chia ase okoirana kwao ogende na kero oyo omobo twasabira ase Yesu era omobori Gata lyako nigatimoka Torigereretie ekitogokora Akonya gotusabira tonya goseboka Torera, torera, torera Gata lyakwa nigatimoka Torigereretie ekitogokora Akonya gotusabira tonya goseboka Ai, nigonkorera Amakweli nga yarwete Una noyo bonochire nabokorera Amakweli n'amaganga Nesabari yobokimana nenamakoro Agochotarebanga Aira abana aira abakoro Torera, torera Oyo igata lyako nigatimoka Torigereretie ekitogokora Akonya gotusabira tonya goseboka Torera, torera, torera Igata lyakwa nigatimoka Torigereretie ekitogokora Akonya gotusabira tonya goseboka Rest in peace, Mama. Rest in peace, Mama. Rest in peace, Mama. Ulikuwa na mbio kama ayala kule porini, ulikuwa jasiri kama simba nyikani, ulikuwa na nguvu kama simba jike awapo mawindoni. Leo umetutoka mama, pumzika kwa amani. Nenda mama, nenda, pumzika kwa amani. Nenda Rakatare mama, ulale kwa amani. Mama, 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 mama. Nenda mama, nenda. Nenda mama, pumzika kwa amani. Nenda Rakatare, pumzika kwa amani. Nenda mama, nenda, pumzika kwa amani. Nenda Rakatare, pumzika kwa amani. Yatima wanalia, yuko wapi mama? Waimbaji tunalia, tumpate wapi mama? Kanisa wanalia, tumpate wapi mama? Pale tulipochoka ulitutia nguvu, tulipolia sana ulitufariji mama, tulipoanguka wewe ulituinua, tulipovunjwa moyo mama ulitufariji, tulipokata tamaa Wewe ulitujua sana, tulipofukuzwa na wengine, wewe ulitukumbatia. Nenda Rwakatare, tutakutana mbinguni. Nasema nenda mama, nenda pumzika kwa amani. Vita umevipiga, mwendo umeumaliza, imani umeilinda, pumzika kwa amani. Ukimwona Eliya mwambie bado tunapambana. Ukimwona kulala mweleze bado tumesimama. Ukimwona Yesu mwenyewe mwambie bado tunamwamini. Mwendo tunakaza sana, vita tunapiga sana. Wewe ulitufundisha Yesu tusije mkana. Nenda mama, nenda, ah, pumzika kwa amani. Nenda Rwakatare, ah, pumzika kwa amani. Mama, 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 Nenda mama, nenda. Nenda mama. Pumzika kwa amani. Nenda Rwakatare. Pumzika kwa amani. Tutakukumbuka mama. Nenda mama, nenda. Nenda. Pumzika kwa amani. Shujaa wa imani. Nenda Rwakatare. Wetutoka mama. Pumzika kwa amani. Tulikupenda mama. Tulikupenda mama. Tutakukumbuka. Rest in peace, mama. Rest in peace, mama. Rest in peace, mama. Rest in peace, mama. Lala kwa amani, mama. Rest in peace, mama. Nenda shujaa wa imani. Nenda mama. Rest in peace, mama. Nenda kwa kuwa umeushinda ulimwengu. Rest in peace, mama. Nenda kwa amani, shujaa wa imani. Rest in peace, mama. Tutakukumbuka milele. Rest in peace, mama. Hatuwezi kuzima pengo lako mama. Rest in peace, mama. Tutakumbuka upendo wako mama. Rest in peace, mama. Oh, leo hatuna pa kushika. Tutakupata Rest wapi in tena peace, mama? mama. Hakuna mama kama wewe. Rest in peace, mama. Moyo umechoka mama. Rest in peace, mama. Ah, nenda mama. Rest in peace, mama.